Ibihe mwagiranye n'umuririmbyi Big Fizzo kandi yari parcours ya mbere ushoboye kurira tema ikirere werekeza mu Buganda. Twibaza ko n'ikindi gihe nubwo kenshi byakunze gupfa ariko twibaza ko n'ikindi gihe bizogenda neza. Mwagize ibihe bitandukanye bimeze gute mu Buganda muri kumwe na Regent Big Fizzo? Big Fizzo ni umuririmbyi nkunda cyane, umulegende ari vivant akibaho, tumushimira akiriho kubera ko ugerageje kuraba mu mageneration yose y'umuziki wagiye urahaba, niwo muntu yagiye afata ukuboko abartiste batandukanye haba ngaha mu karere. Rero nibaza yuko mikirere kubera kera nurira ikinga cyane. Rero nibaza ngo nurira ikinga. Rero nibaza yuko ryari iteka ridasanzwe ahari hose ndamushimire kuko inda y'indege si ya bose, ntabwo ari bus, ntabwo ari iki, ariko nibaza yuko ari wo muntu wa mbere yashoboye kubikora kugira ngo nshobore kurira inda y'indege nanje ngende dukorana. Yarampaye agateka ahari hose ndamushimire cyane. Neza no muri sama tukwitege gute kutaboneka mu biteramo program zawe zimeze gute? Nuko bava ngo nta sama hiti hari muri no gihe turazibona abona abafana ntabwo ari jewe. Ikintu cyambere navuga yuko sama nibaza yuko abari umwanya mwiza w'abaririmbyi kugira ngo bashobore kwegera abakunzi babo, ibiteramo bari byinshi. Nkuko bivuze ngo nta hiti iraboneka, ariko nibaza ko abaririmbyi b'abarundi baguma bakora. Hajya hiti ni ku muntu ashaka kundi indirimbo ikamuguma mu mutima. Rero nibaza yuko nk'abaririmbyi bagenzanje na jewe bwanje tubandanya dukora, hama iyo ndirimbo bitwa ko ari hit summer song since ko nono byita, nibaza ko iba iri kubafana kuko umuririmbyi we wica akazi afise ni gukora cyane, hama abantu bakihitiramo. Hama ku kijanye na Yes, bakunze open mic. My name is Patrick. Tukumwe na Melanin Boy. Ndakuramukije cyane Patrick. Meze neza ndashima Imana. Hajya abantu bakunda gukekeranya ko utari umuntu w'Igitega, katari huvukira. Hari ababikekeranya ariko ni muhira, nabona kuriye. Sivyo ko gusa ubuzima bwagiye buratuma tuba mu yindi mihinga itandukanye, ariko Igitega ni muhira. Ego. So ni kariyeri mwatanguye mushika nko muri batatu canke bane kwa Andres B, mu muraja mu zindi management, mu management murazivamwo no musubikorana ku giti ci wawe. Ni wahe nyungu ubonamwo canke uruhombo ubonamwo kuba wikorana ku giti ci wawe nka Melanin Boy? Cyambere na mbere novuga nuko uko vyatanguye nuko bigeze uno munsi byose ni ibintu novuga ko ari vyiza kuri jewe. Parce que byose byagiye biransigira ico no kwita kunyubakira carrière, byagiye biranyigisha uko nkwiye kubibafatamwo muri no muziki nkora. Ariko ico novuga uno munsi uno mwanya ndabishima cyane parce que ivyo nagenda camwo byarankujije bingejeje aho nduno munsi, ariko ndabishima cyane kuba uno munsi nkora nka Melanin Boy carrière solo. Ego. Fata image yawe cyane ya foto nyene ubona muri usange na ukavuga ati hari kera cyane, ukacufata nuno munsi niki kintu uba wibuka kera? Hari akaririmbo kera baravuga ngo jitizame kwa kio ili ujue tofauti ya jana na leo. Turezi by'amafoto nanje niravye mu kio ndavuga ati like ubuzima bwarahindutse, aho nari ndejo no munsi siondo no munsi naho nduno munsi sonzo bandeje. Rero nibaza yuko niteka ridasanzwe kuri jewe kuba nkora ibintu ubwanje mbona yuko hari ico biriko biranshikanaho, niteka ridasanzwe kuri jewe kandi nongera nshimira n'Imana ishobora kumfasha kugira ndabishikeho. Ibihe mwagiranye n'umuririmbyi Big Fizzo kandi yari parcours ya mbere ushoboye kurira tema ikirere werekeza mu Buganda. Twibaza ko n'ikindi gihe nubwo kenshi byakunze gupfa ariko twibaza ko n'ikindi gihe bizogenda neza. Mwagize ibihe bitandukanye bimeze gute mu Buganda muri kumwe na Regent Big Fizzo? Big Fizzo ni umuririmbyi nkunda cyane, umulegende ari vivant akibaho, tumushimira akiriho kubera ko ugerageje kuraba mu mageneration yose y'umuziki wagiye urahaba, niwo muntu yagiye afata ukuboko abartiste batandukanye haba ngaha mu karere. Rero nibaza yuko ryari iteka ridasanzwe kuri je nka Melanin Boy kuntumira muri album yiwe yari karamurika, akavuga ati mu ndirimbo twakoranye narayikunze cyane, j'aimerais ko dufata video. Nta mwanya yari afise wo kuza ngaha mu Burundi, arambwira ati
tuzohurira mu Buganda hama dukore igikorwa tugeraheze neza. Ico gihe waruriye kuri stage atavyo wari witeguriye, yarakurije kuri stage atavyo muri mwavuganye, ko vyakiriye gute? Bo icambere na mbere before ko dushika ko kurira kuri stage wavuze ko ryari rya mbere nari nturiye rutema ikirere kubera kera nurira ikinga cyane. Rero nibaza ngo nurira ikinga rero nibaza yuko ryari iteka ridasanzwe ahari hose ndamushimire kuko inda y'indege si ya bose, ntabwo ari bus, ntabwo ari iki, ariko nibaza yuko ari wo muntu wa mbere yashoboye kubikora kugira ngo nshobore kurira inda y'indege nanje ngende dukorana. Yarampaye agateka ahari hose ndamushimire cyane. Rero kubijanye n'ibihe byiza twagiranye, byari ibihe byiza, mu grand frère yampanuye ibintu byinshi. Nibuka yuko ijambo rimwe gusa yambwiye n'ubu riri mutima wanje, yambwiye ati kora sonza hama ugire bidi like ukore cyane hamusenge. Kora sonza senga n'amajambo atatu yambwiye. Kora sonza senga. Rero nibaza yuko ko kasonza kabari ke muri vya bintu hari abantu iyo baguhamagaye mu giteramo sinza kwinjira ndani muri budget bashobora kuvuga ati ujya muntu bamuhereza nayo iwemeye gusonza bituma bavuga ati iga bya bintu ntibikunda. Voilà wa muntu arafite agaciro. Yego nico gituma no ma evenement menshi ntabwo nkunda kubonekana ma evenement menshi cyane kuko mvuze ngo mbonekane mu evenement chaque weekend no afise evenement, ariko ndaraba nkavuga ati evenement ifise akamara kahe kuri jewe kuri image yanje. Rero nibaza yuko impanuro yampaye narazumvise hama n'icyanyohe de plus. Indirimbo twakoranye ni indirimbo iriko iravyifatamwo neza, ni indirimbo y'ibihe byose. I mean is a timeless song, ni indirimbo y'ibihe byose. Okay, bintu bimeze neza. No muri Sama tukwitege gute kutaboneka mu biteramo? Programme zawe ziba zimeze gute? Nuko bava ngo nta Sama hit hari muri no gihe mbwa turazibona abona abafana ntabwo ari jewe. Bon, ikintu cyambere navuga yuko Sama nibaza yuko abari umwanya mwiza w'abaririmbyi kugira ngo bashobore kwegera abakunzi babo, ibiteramo bari byinshi. Nkuko bivuze ngo nta hit iraboneka, ariko nibaza ko abaririmbyi b'abarundi baguma bakora. Hajya hit ni ku muntu ashaka kundi indirimbo ikamuguma mu mutima. Rero nibaza yuko nk'abaririmbyi bagenzanje na jewe bwanje tubandanya dukora hama iyo ndirimbo bitwa ko ari hit Sama song since ko no vyita. Nibaza ko iba iri kubafana kuko umuririmbyi wewe akazi afise ni gukora cyane hama abantu bakihitiramo. Hama ku kijanye n'ama-evenement ndafise ama-evenement muri noci. Example hariho n'indi yitwa Black Festival, Black FM naho nyene aho yatunganije izoba kwigenekerezo rya 2026 nimba ntihenze, naho nyene aho tuzoshobora kugaragaramwo jewe nka Melanin Boy ashobora kunezereza abakunzi banje. Rero nibaza yuko ivyo ni bimwe mu byo maze kumenyeshwa uno munsi n'uburongozi bwanje nabo dukorana nzoshobora kugaragaramwo. Rero nibaza yuko byinshi birahari kandi nyuma yavyo. Tunamenyesha ko yasohoye indirimbo nziza imeze neza cyane, ariko yayisohoye nyene atatuteguje muko yaroduteguza. Tunongera mukorana gute na Simplice? Ni management yahore yitwa With Design no munsi twamubonye ku mafoto mu bintu bitandukanye muri kumwe. Asanzwe ari manager wawe? Bon, Simplice ni umugenzi wanje, umufatanya bikorwa wanje, umuntu ushobora kwikorako, ariko novuga yuko ntabwo ari manager wanje, ariko n'umuntu amba hafi kenshi, n'umuntu yamye afasha abaririmbyi kenshi, yamye aba hafi y'abaririmbyi cyane. Rero nibaza yuko context jewe dukora namwe n'umugenzi, n'umuntu nikorako nawe tugafashanya tunaturiya, ariko nibaza yuko ahari hose ndamushimire cyane kuko amfasha byinshi. Nta recompense aba yiteze kuri jewe, nta management, nta ivyo twasinyiraniye, ariko n'umuntu amba hafi cyane. Okay, nikagaje mubwira abakunzi ba muri rusange? Abakunzi banje muri rusange ndabashimire cyane kuba babandanya bamfata mu mugongo. Ndanabashimire cyane kuko urabana yuko mperuka gusohora indirimbo yitwa Uno, iri kuri YouTube, yasohotse umuhingamo wejo, ariko urabona ko ari indirimbo iri kirakirwa n'abakunzi banje cyane, iriko rakirwa neza. Nongera nshimira cyane uwo wese ntazi kuko ni benshi ban supporting ariko ntazi. Ego, asante sana.